Kiedy mój mąż podniósł na mnie rękę, moi rodzice zobaczyli siniak, ale nic nie powiedzieli i odeszli. On siedział w fotelu z piwem w ręce, uśmiechając się z zadowoleniem. Co za wychowana rodzina macie, rzekł z ironicznym dystansem. Dokładnie 30 minut później drzwi otworzyły się ponownie. Tym razem to ja wstałam, a on upadł na kolana. Jeśli spodobał Ci się film, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, włączyć powiadomień, zostawić lajka i komentarz pod filmem. Cześć, jestem Melis, powiedział, głos mu zadrżał na wspomnienie bólu. Przebił mnie tekstem, który powtórzył później. Uderzył mnie tak mocno, że zostawił ślad pod okiem, a moi rodzice to widzieli. Spojrzeli na mnie wyprostowanym wzrokiem i odeszli. On zaśmiał się szyderczo z fotela i znowu powtórzył. Co za wychowana rodzina macie. Tamtej nocy siedziałam sama, cicho, mała, posiniaczona. Zapaliłam świecę, aby choć trochę rozproszyć ciemność i chłód. Ponownie, 30 minut później, usłyszałam zamek zamykających się drzwi. To nie byłam ja. Zanim jednak odpowiem, pozwól, że zapytam. Czy kiedykolwiek milczałaś, żeby zachować pozory pokoju i nagle zauważyłaś, jak wiele to cię kosztowało? O której godzinie jesteś? Czy i ty podniosłabyś się w chwili, gdy usłyszałam trzask drzwi? Moje ciało zadrżało nie ze strachu, ale ze starożytnego odruchu. Wciąż siedziałam na kanapie, trzymając wilgotny ręcznik pod lewym okiem. Skóra była napięta i rozpalona. Nie płakałam. Nie wypuściłam ani jednej łzy, bo wiedziałam, że łkanie potęguje ból, rozbrzmiewa w piersi jak dzwon. Milczenie zaś, choć ciężkie, przytula jak stary, ciepły koc. Drzwi znów się otworzyły. Moi rodzice weszli, jak zwykle niezapowiedziani. Słychać było tylko szelest reklamówek i znajomy zapach płynu do płukania tkanin oraz mydła, którym od dziesięcioleci dbali o dom. Obróciłam się lekko, by ich spojrzeć prosto w oczy. I to wystarczyło. Moja mama zatrzymała się w pół kroku, trzymając reklamówkę. Jej ręce zaczęły drżeć. Oczy mojego taty zmrużyły się nie z zaskoczenia, lecz z wyrachowania. Mierzył, choć nie wiedziałam, czy mnie, czy siniaka na moim policzku. W pokoju zapadła głucha cisza. Za mną dudnił niski szum telewizora, jakaś powtórka komedii z puszczanym śmiechem, kontrastujący z ciężarem tej chwili, gęsty jak dym, który wypełnia powietrze. I wtedy i jak mechaniczny zegarek, Kulten wyszedł z korytarza. Bez koszulki, z połowicznie opróżnionym piwem w ręce. Oparł się o framugę drzwi z pogardliwym uśmiechem. No proszę, kto wrócił? Znowu rzucił. Ta wychowana rodzina nawet nie wysiliła się na pozę. Mój ojciec skinął głową z wyraźnym dystansem. Mama odwróciła wzrok. Weszli do kuchni i położyli torby na blacie delikatnie, jakby układali martwą naturę do zdjęcia na okładkę magazynu. Ja zostałam nieruchoma. Nie byłam zaskoczona, nie poruszyłam się. Ciężko wypełzły z nich słowa żadne. Drzwi zamknęły się niczym cichy oddech. Za nimi słychać było miarowe tykanie zegara, donośne, nieustające. Kulten mruknął coś w stylu. R.I. z hukiem usiadł z powrotem w fotelu, jak gdyby udowodnił już wszystko, co miał do udowodnienia. Fotel skrzypiał pod jego ciężarem. Nie odwróciłam głowy, wiedziałam, co zobaczę. Jego klatka piersiowa unosiła się powoli z każdym wdechem, powieki ciężko opadały, a na ustach igrał złośliwy uśmiech. Palce palców dotknęły ponownie moje policzka, w tym razem nie po to, by uciszać, ale by zapamiętać. Bo to nie zaczęło się dzisiaj. Wcale nie zaczyna się w pojedynczym momencie. 2 godziny wcześniej powiedziałam to głośno. Przestań traktować mnie jak coś, co kupiłaś na wyprzedaży w sklepie, wycedziłam, stojąc tyłem do kuchennego blatu, on wciąż z piwem w dłoni. Nie zareagował. Patrzył na mnie jak na przeszkodę w programie telewizyjnym. Już skończyłaś? Zapytał bez emocji. Mówię serio. To było wszystko, co opowiedziałam. W odpowiedzi uderzenie tak szybkie, że nie zdążyłam zareagować. Usłyszałam szum w uszach. Potknęłam się. Uderzyłam o brzeg blatu, z wielką siłą o powietrze wyrwało mi się z płuc jednym dźwięcznym wdechem.
Odruchowo spojrzałam na niego. A on... Przepraszam, rzucił beznamiętnie, podając rękę. Głos miał łagodny. Kochanie, daj spokój. Zawsze wszystko komplikujesz. Nie pamiętam, żebym skinęła głową, ale wiem, że nie odpowiedziałam. I znowu w salonie. Fotel rozkładany jęczał, kiedy się poruszył, zasypiał, jakby nic się nie stało. Butelka piwa oprzeć się mogła na jego piersi i nie wymagała nic więcej. W pokoju unosił się zapach taniego chmielu i perołu. Powoli się podniosłam. Poszłam do łazienki i starannie oczyściłam krew z wargi papierem toaletowym. Nie zdziwiło mnie, że ten papier znów stał się czerwony. Stałam przed lustrem przez dłuższą chwilę. Kobieta patrząca na mnie wydawała się przemęczona, ale nie złamana. Nie obchodziłam ich. Nie obchodziło go. Ale istnieje, wypowiedziałam to głośno, głosem spokojnym, niewzruszonym. Sięgnęłam po telefon. Otworzyłam rozmowę oznaczoną jedynie inicjałem. Napisałam, jestem gotowa. Skasowałam. Napisałam ponownie. Wysłałam. Nie czekałam na odpowiedź, nie potrzebowałam jej. Wracając do salonu, zorientowałam się, że niebo się zczerniło. Zimny podmuch przeciągnął pod szybą i sprawił, że zasłony poruszyły się, jakby coś tuż za nią oddychało. Minęło 30 minut tych, w których powietrze gęstniało, a umysł ostrzał się sam z siebie. I wtedy klik. Drzwi wejściowe. Cohen się poruszył i zaszczekał, ale nie wstał. Wstałam. Cicho podeszłam do drzwi i otworzyłam. Rachel stała tam. Bez płaszcza, w grubym swetrze i dżinsach. W jednej ręce trzymała czarną torbę na ramię, pod pachą brązową teczkę. Włosy spięte, twarz spokojna, czysta, ale te oczy spoglądały na mnie tak, jakbyśmy obydwie czekały na ten moment całe życie. Nie powiedziała cześć, nie uśmiechnęła się, po prostu weszła i spojrzała na mnie. Potem na mój siński policzek. Potem na Coltena. Skinęłam lekko głową. Rachel położyła torbę na podłodze, obok teczkę. Bez słów. Poszłam do kuchni. Deski podłogowe skrzypnęły pod moimi bosymi stopami. Sięgnęłam do szuflady i wyjęłam małą czarną kopertę, te, których używa się do listów bez znaczka. Cohen znów się poruszył, burknął i otworzył jedno oko. Położyłam kopertę na blacie obok jego piwa. Przymknął oczy, zmarszczył brwi i zapytał, co to do diabła? Spojrzałam mu w oczy, pierwszy raz tego dnia naprawdę na niego spojrzałam. Nie odwróciłam wzroku, nie cofnęłam się. Nie martw się, powiedziałam spokojnie, to nie trucizna, choć mogłaby komuś zaszkodzić. Uniósł brwi ze zdziwienia, leniwie sięgnął po kopertę, ale niechętnie. Obróciłam się, przeszłam przez korytarz. Dywan tłumił moje kroki. Rachel szła za mną. Torba już leżała na ramieniu. Drzwi do sypialni zamknęły się za nami cichym kliknięciem. Zostały lekko uchylone, jakby ktoś układał do snu śpiące dziecko. Rachel już rozsuwała suwak torby, jeszcze nim się obróciłam. W pokoju pachniało cytrynowym płynem do czyszczenia i subtelnym lękiem. To nie był mój lęk, lecz jej. Wciąż wisiał w powietrzu, mimo że on nie postawił tu stopy od tygodni. Rachel położyła teczkę na łóżku obok starannie złożonego ubrania, nowej szczoteczki do zębów w foliowym opakowaniu i skórzanego czarnego notatnika, którego grzbiety wystawały spod teczki. Spojrzałam na siebie w lustrze nad toaletką. Opuchlizna z oczu opadła, ukazała przygasłe sińce na policzku. Przyłożyłam 2 palce nie po to, by złagodzić ból, lecz by przypomnieć sobie, to jest prawdziwe. To on to zrobił, a moi rodzice widzieli i odeszli. Rachel wyjęła dyktafon wielkości szminki. Nowe baterie, powiedziała cicho i podała mi teczkę. Usiadłam na skraju łóżka, otworzyłam, każda strona była mi znajoma. Każdy wiersz opisem mojego cichego życia. Pełnomocnictwo dające mi wyłączne prawa do wspólnych kont, zrzuty ekranu przelewów, które Colten wykonywał bez mojej wiedzy, wyprowadzał moje pieniądze online przez aplikację do gry w kości z kreskówkowymi postaciami. Raporty o incydentach napisane, ale nigdy nie zgłoszone. 1 w styczniu, 2 w czerwcu, 3 tydzień temu.
każdy oznaczony tym samym czerwonym długopisem, który Rachel trzymała w torebce. Na końcu umowa najmu małego mieszkania 20 km na południe na jej nazwisko, ale podpisane przeze mnie. Zapłaciłam 2 pierwsze miesiące czynszu. Nie jesteś mi nic winna, powiedziała Rachel. Nie odpowiedziałam. Nie płakałam. Przeszłam do ostatniej strony, zamknęłam teczkę i odłożyłam ją na łóżko. 2 tygodnie wcześniej siedziałyśmy w bibliotece, udając, że przeglądamy książki kucharskie. Rachel szeptała: nie potrzebujesz tych dokumentów, by uwierzyć w siebie. Ale sąd i jego prawnik tak. Zapytałam wtedy, czemu to wszystko? Czemu ryzykuję? Spojrzała na mnie tak, jakby trwałam w letargu, bo nikt inny tego nie zrobił. Dlaczego mam ci ufać? Zapytałam. I dlaczego nie zostawisz mnie tu, bym gniła, podczas gdy oni nazywają to małżeństwem? Tamtej nocy nie zasnęłam. Patrzyłam w sufit i po raz pierwszy od lat uwierzyłam, komuś na mnie zależy. Rachel dotknęła telefonu. Mamy okno działania, powiedziała. Każde drzwi, każdy dźwięk, każda wiadomość będzie teraz obserwowana. Skinęłam głową. Już stracił kontrolę, powiedziałam. Po prostu jeszcze nie wie. Ona palcem sięgnęła do bocznej kieszeni torby i wyjęła telefon z klapką. Bez aplikacji. Bez śledzenia. Tylko numery kontaktowe. Jeśli się dowie, wyszeptała, odwróci tę całą chatę do góry nogami. Moje palce zacisnęły się na telefonie. To znaczy, że lepiej się ruszymy, zanim kanapa przestanie chrapać, mruknęłam pół żartem, ale z pełnym przekonaniem. Usłyszałyśmy pęknięcie drewna tuż za drzwiami, stłumiony szelest butów i... Powoli się podniosłam. Poszłam do łazienki i starannie oczyściłam krew z wargi papierem toaletowym. Nie zdziwiło mnie, że ten papier znów stał się czerwony. Stałam przed lustrem przez dłuższą chwilę. Kobieta patrząca na mnie wydawała się przemęczona, ale nie złamana. Nie obchodziłam ich. Nie obchodziło go. Ale istnieje, wypowiedziałam to głośno, głosem spokojnym, niewzruszonym. Sięgnęłam po telefon. Otworzyłam rozmowę oznaczoną jedynie inicjałem. Napisałam: jestem gotowa. Skasowałam. Napisałam ponownie. Wysłałam. Nie czekałam na odpowiedź, nie potrzebowałam jej. Wracając do salonu, zorientowałam się, że niebo się zczerniło. Zimny podmuch przeciągnął pod szybą i sprawił, że zasłony poruszyły się, jakby coś tuż za nią oddychało. Minęło 30 minut tych, w których powietrze gęstniało, a umysł ostrzał się sam z siebie. I wtedy klik. Drzwi wejściowe. Cohen się poruszył i zaszczekał, ale nie wstał. Wstałam. Cicho podeszłam do drzwi i otworzyłam. Rachel stała tam. Bez płaszcza, w grubym swetrze i dżinsach. W jednej ręce trzymała czarną torbę, na ramię, pod pachą brązową teczkę. Włosy spięte, twarz spokojna, czysta, ale te oczy spoglądały na mnie tak, jakbyśmy obydwie czekały na ten moment całe życie. Nie powiedziała w cześć, nie uśmiechnęła się, po prostu weszła i spojrzała na mnie. Potem na mój siński policzek. Potem na Coltena. Skinęłam lekko głową. Rachel położyła torbę na podłodze, obok teczkę. Bez słów. Poszłam do kuchni. Deski podłogowe skrzypnęły pod moimi bosymi stopami. Sięgnęłam do szuflady i wyjęłam małą czarną kopertę, tę, których używa się do listów bez znaczka. Cohen znów się poruszył, burknął i otworzył jedno oko. Położyłam kopertę na blacie obok jego piwa. Przymknął oczy, zmarszczył brwi i zapytał: co to do diabła? Spojrzałam mu w oczy, pierwszy raz tego dnia naprawdę na niego spojrzałam. Nie odwróciłam wzroku, nie cofnęłam się. Nie martw się, powiedziałam spokojnie, to nie trucizna, choć mogłaby komuś zaszkodzić. Uniósł brwi ze zdziwienia, leniwie sięgnął po kopertę, ale niechętnie. Obróciłam się, przeszłam przez korytarz. Dywan tłumił moje kroki. Rachel szła za mną. Torba już leżała na ramieniu. Drzwi do sypialni zamknęły się za nami cichym kliknięciem. Zostały lekko uchylone, jakby ktoś układał do snu śpiące dziecko.
Rachel już rozsuwała suwak torby, jeszcze nim się obróciłam. W pokoju pachniało cytrynowym płynem do czyszczenia i subtelnym lękiem. To nie był mój lęk, lecz jej. Wciąż wisiał w powietrzu, mimo że on nie postawił tu stopy od tygodni. Rachel położyła teczkę na łóżku obok starannie złożonego ubrania, nowej szczoteczki do zębów w foliowym opakowaniu i skórzanego czarnego notatnika, którego grzbiety wystawały spod teczki. Spojrzałam na siebie w lustrze nad toaletką. Opuchlizna z oczu opadła, ukazała przygasłe sińce na policzku. Przyłożyłam 2 palce nie po to, by złagodzić ból, lecz by przypomnieć sobie, to jest prawdziwe. To on to zrobił, a moi rodzice widzieli i odeszli. Rachel wyjęła dyktafon wielkości szminki. Nowe baterie, powiedziała cicho i podała mi teczkę. Usiadłam na skraju łóżka, otworzyłam, każda strona była mi znajoma. Każdy wiersz opisem mojego cichego życia. Pełnomocnictwo dające mi wyłączne prawa do wspólnych kont, zrzuty ekranu przelewów, które Kulten wykonywał bez mojej wiedzy, wyprowadzał moje pieniądze online przez aplikację do gry w kości z kreskówkowymi postaciami. Raporty o incydentach napisane, ale nigdy nie zgłoszone. 1 w styczniu, 2 w czerwcu, 3 tydzień temu. Każdy oznaczony tym samym czerwonym długopisem, który Rachel trzymała w torebce. Na końcu umowa najmu małego mieszkania 20 km na południe na jej nazwisko, ale podpisane przeze mnie. Zapłaciłam 2 pierwsze miesiące czynszu. Nie jesteś mi nic winna, powiedziała Rachel. Nie odpowiedziałam. Nie płakałam. Przeszłam do ostatniej strony, zamknęłam teczkę i odłożyłam ją na łóżko. 2 tygodnie wcześniej siedziałyśmy w bibliotece, udając, że przeglądamy książki kucharskie. Rachel szeptała. Nie potrzebujesz tych dokumentów, by uwierzyć w siebie. Ale sąd i jego prawnik tak. Zapytałam wtedy, czemu to wszystko? Czemu ryzykuję? Spojrzała na mnie tak, jakby trwałam w letargu, bo nikt inny tego nie zrobił. Dlaczego mam ci ufać? Zapytałam. I dlaczego nie zostawisz mnie tu, bym gniła, podczas gdy oni nazywają to małżeństwem? Tamtej nocy nie zasnęłam. Patrzyłam w sufit i po raz pierwszy od lat uwierzyłam, komuś na mnie zależy. Rachel dotknęła telefonu. Mamy okno działania, powiedziała. Każde drzwi, każdy dźwięk, każda wiadomość będzie teraz obserwowana. Skinęłam głową. Już stracił kontrolę, powiedziałam. Po prostu jeszcze nie wie. Ona palcem sięgnęła do bocznej kieszeni torby i wyjęła telefon z klapką. Bez aplikacji. Bez śledzenia. Tylko numery kontaktowe. Jeśli się dowie, wyszeptała, odwróci tę całą chatę do góry nogami. Moje palce zacisnęły się na telefonie. To znaczy, że lepiej się ruszymy, zanim kanapa przestanie chrapać, mruknęłam pół żartem, ale z pełnym przekonaniem. Usłyszałyśmy pęknięcie drewna tuż za drzwiami, stłumiony szelest butów i bramkot szkła o szkło. Fotel rozkładany wystawił mnie na próbę. Potem cisza. Potem stuki i kołęń się poruszył. Otworzyłam drzwi na oścież, lecz tylko na tyle, by dosłyszeć. Przedpokój zamarł, nie wydawał żadnego dźwięku, jednak czułam zmianę powietrza, to błogie milczenie przed stygnącym huku. Koperta, którą zostawił obok piwa, zapewne już była otwarta. Umiem sobie wyobrazić jego twarz, gdy rzucą okiem na wyciąg z konta te czerwone kółka, które narysowała Rachel, wiarygodne cyfry, wypłaty, daty. A pod spodem mała żółta karteczka. Chcesz prawnika? Nie piwo. Rachel skinęła głową na korytarz. Zanim zdążyłam cokolwiek dodać, usłyszeliśmy ciężkie kroki niosące się w stronę sypialni. Nie czekałam. Otworzyłam drzwi sama i wyszłam na korytarz właśnie gdy podnosił rękę, by zapukać. Zamarł w pół ruchu, zdziwiony. Oczy miał szeroko otwarte, źrenice ostre jak ostrza, wargi rozchylone, jakby miał w każdej chwili zaryczeć, ale nie wydobył dźwięku. Wyjęłam telefon i pokazałam mu kopertę. To początek, nie koniec. Powiedziałam spokojnie. Zmrużył oczy w konsternacji, potem wściekle chwycił mnie za nadgarstek. Nie obcesowo, ale wystarczająco mocno, by mnie przytrzymać. Nie zobaczyłam w jego spojrzeniu strachu, ujrzałam panikę splamioną winą.
Zanim otworzył usta, Rachel stanęła za mną, telefon już nagrywał. Puść ją. Wycedziła zimno. To jest na żywo. Cohen puścił mój nadgarstek, jakby go poparzyły. Cofnął się o krok. Oczy przeskakiwały między nami, szukając oparcia, którego już nie było. Wyrównałam ramiona, twarz bez emocji. Uśmiechnij się, Kulten. Rzekłam stonowanym tonem. W końcu jesteś na wizji. Nie ruszył się, nie wypowiedział słowa, nie mrugnął. I w tym milczeniu była siła głośniejsza niż policzek sprzed chwili. Jego twarz skurczyła się, gdy to powiedziałam, ani mrugnięcie, ani słowo, tylko takie krótkie przyćmienie w jego mózgu, jak przebicie iskry. A potem nadszedł dźwięk, nie cios fizyczny, lecz głos. Mieszanka desperacji, gniewu i paniki. Wpuściłaś mnie w pułapkę. Warknął jak mężczyzna strząsający dym z twarzy, nagle zdający sobie sprawę, że stopił mu się grunt spod stóp. Wciągnęłaś swoją koleżankę w nasze małżeństwo. Serce mu biło jak szalone. Głos mu pękał, część wściekłości, część niedowierzania. Chcesz mi zniszczyć życie. Nie odciągnęłam wzroku. Rachel stała nieruchomo, telefon skierowany lekko na bok, w drugiej ręce mocno ściskając pasek swojej torby, żadnych słów, żadnych ostrzeżeń, po prostu obecność. Cohen kręcił się jak pies w klatce. To pułapka, wiesz? Próbował jeszcze. Głos miał cienki, wysoki, pęknięty głos gościa z przebytej granicy nerwów. Nie możesz złapać kogoś w pułapkę i to nagrać. Wskazałam palcem w stronę kuchni. Przyprowadziłaś świadka do naszego domu, żeby mnie prowokować. Spojrzał na mnie jak na szaleńca. Nie przyprowadziłam świadka i odpowiedziałam spokojnie. Przyniosłam ochronę. Zrobił grymas, szczęka mu się zacisnęła. Przysięgam na Boga, Miles, sam zadzwonię na policję. Powiem im, że oszalałaś, że jesteś agresywna, że włamałaś się na moje e-maile, że mnie śledzisz. Pochyliłam lekko głowę. No to dzwoń. Mruknęłam. Wzięłam kopertę na stoliku. Chcesz być przygotowany, kiedy zatelefonują? Rozepchał kopertę i zamarł. W środku zszyty pakiet, daty, notatki lekarskie, zdjęcia, wydrukowany wniosek o zakaz zbliżania się, który Rachel i ja składamy właśnie o poranku, na czele wniosek o pilne zabezpieczenie z powodu przemocy domowej. Cisza, która nastała, nie była pokojem, była ciężarem prawdy, uderzeniem chłodu w mężczyznę przyzwyczajonego do wymachiwania pięścią i odchodzenia bez konsekwencji. Przeszedł wzrokiem po tekście. Jedna dłoń opadła. Druga ścisnęła się wokół dokumentów. Na chwilę zamilkł. Zrobiłam krok do tyłu. Powoli. Nie ze strachu, chciałam po prostu dać przestrzeń temu momentowi, pozwolić odetchnąć. A w tym oddechu moja pamięć wróciła o 2 miesiące wstecz. Zaczęłam to dokumentować nie dlatego, że planowałam taki moment. Po prostu miałam dość podważania własnej pamięci. Rano wstałam z siniakiem za uchem i nie wiedziałam, jak się tam pojawił, więc zrobiłam zdjęcie. Wrzuciłam je do prywatnego folderu w chmurze, stworzonego pod fałszywym nazwiskiem Rewurten Books, na wszelki wypadek. Potem tamta noc, gdy zamknęłam się w łazience, trzęsąc się, podczas gdy Cohen wrzucał pięści w drzwi. Notowałam każde jego słowo i wysłałam Rachel, nawet nie wiedząc, dlaczego. Odpisała po 2 godzinach. Kontynuuj, wierzę ci. Te 4 słowa ważyły więcej niż jakikolwiek policzek, który mi zadał. Później usługa chirurgiczna. Zaprzyjaźniona pielęgniarka poświadczyła wizytę w izbie przyjęć, gdzie powiedziałam, że poślizgnęłam się w garażu. Nie pytała, po prostu przytuliła mnie mocniej niż zwykle. Potem przyszły nagrania spokojne jak wiadomość głosowa sprzed tygodnia, gdy byłam pijana. I tak nikt ci nie uwierzy, panna, jestem ja ta, która ma pracę, która się wszystkim zajmuje. Ty tu nic nie jesteś. Jej zimny, bez emocji głos stał się moją siatką bezpieczeństwa. Wracamy do salonu. Cohen znowu mówi. Wiesz, co ludzie pomyślą? Że ty jesteś tą obsesyjną, ty psychicznie niestabilną. Powiem wszystkim, że stalkujesz mnie, że jesteś paranoiczna. Milczałam.
Włączyłam aplikację dyktafon w telefonie, podbiłam głośność i nagrywałam. Kiedy jej głos rozbrzmiał w powietrzu, wydawał się dymem sączącym się spod drzwi. Jesteś tak głupia, że aż boli. Myślisz, że masz znaczenie, ale jesteś tylko własnością. Niczym więcej jak brzemieniem, którego nie mogę się pozbyć. Rachel nie mrugnęła, wpatrzyła się w niego z twarzą, której nie dało się odczytać. Zadrżała, jej cera zbielała nagle, jakby wypiła truciznę. Wyglądała na mniejszą, słabszą jak dzieciak nocą wpadający na kradzież, a mimo to wciąż próbujący zwalić winę na kogoś innego. W pokoju panowała cisza, przerywana jedynie głębokim buczeniem lodówki i echem ostatnich słów wypowiedzianych z głośnika. Potem przez żaluzję przebłysnęło migoczące światło czerwone, błękitne. Cohen odwrócił się w stronę okna. Naprawdę ich wezwałaś? Zapytał sucho. Nie patrzyłem. Po prostu i wiedziałam. Wkroczyłam powoli ku drzwiom. Moja ręka dotknęła klamki, zawahałam się, wzięłam oddech, po czym niemal cicho rzekłam z fałszywą uprzejmością. Zobaczymy, czy nadal będziesz się uśmiechać na policyjnym zdjęciu. Uderzenie drzwi było stłumione, lecz jego głos za mną rozpadł się jak szkło, rozpaczliwy, przerażony, z tym ostrym krawędziowym tonem, który słyszałam zbyt wiele razy. Czy to pułapka? Spytał. Nie. Zawarłaś słowo. Masz tam ukrytą w kuchni przyjaciółkę z kamerą, gotową na moment, gdy przyjdą funkcjonariusze. Powiedziałam lodowato. Cohen rzucił się w stronę schodów, podnosząc ręce w ruchu obronnym wyuczone aż do perfekcji, niemal mogłam wyczytać wskazówki w jego oczach. To była zasadzka. Jęknął zawile, mało przekonująco. Ona jest niestabilna. Zachowuje się dziwnie od tygodni. Próbuje zrujnować mi życie. Nie odpowiedziałam. Wskazałam jedynie na stolik w kuchni, gdzie starannie ułożyłam teczki z zakładkami, datami i podpisami. Pendrive, który podała mi Rachel, zatrzasknął cicho, gdy spoczął mi w dłoni. Chce pani zacząć od osi czasu, zaproponowałam spokojnie. Młody agent z ostrym cięciem włosów i zaznaczoną szczęką otworzył najwyższą kopertę. Kobieta, może około 50, obejrzała się najpierw na Rachel, potem na mnie. Zrobiłaś to wszystko sama. Skinęłam. Tak, proszę pani. Młody agent wydusił ciche gwizdnięcie, przeglądając pliki na pendrive'ie. Czy mają znaczniki czasowe? Tak i nie, odpowiedziałam gładko. Cohen wciąż stał częściowo w cieniu schodów, nagle wybuchnął śmiechem, pustym, ostro rozbijającym ciszę jak szkło. Wow, to chore. Parsknął, robi całą produkcję. Agent zignorował go i kontynuował śledzenie plików. Gdy nie usiadł, młodszy funkcjonariusz cicho odczepił radio i mamrotał jakiś kod, którego nie pojęłam, ale który powalił Cohena na kolana. Kiedy w końcu usiadł, słońce przesunęło się za linię drzew za naszym domem. Byliśmy eskortowani w 2 radiowozach ku komisariatowi. Jechałam z agentką starszą, której odznaka brzmiała Brenly. Skóra na tylnym siedzeniu była zimna przez moje dżinsy. Na posterunku Rachel i ja zostałyśmy rozdzielone. Spojrzała na mnie z chłodnym spokojem, nim poprowadzono ją innym korytarzem. Mnie zaprowadzono do niepozornego pokoju przesłuchań bladzie zielonego, bez okien, z jedynym wystrojem, stołem, 2 krzesłami i cichą kamerą w rogu. Agentka Brenly wróciła sama i zamknęła drzwi delikatnie za sobą. Wieszcz wyjąkała, wyciągając notes, to rzadkość, żeby ktoś przychodził tak przygotowany. Nie uśmiechnęłam się. Nie przygotowałam się na walkę. Przygotowałam się, żeby wierzono moim słowom. Skinęła ostrożnie, jej oczy bacznie mnie studiowały, jakby decydowała, jaką jestem kobietą. Przeglądaliśmy dokumenty, odpowiadałam bez łez. Już wypłakałam wszystko w każdym kącie tego domu, dla komisariatu nie zostało mi ani jednej kropli. Po drugiej stronie korytarza dobiegł mnie znajomy, agresywny głos Cohena. Nagle Brenly się skrzywiła, przepraszała, gdy do pokoju obok wszedł mężczyzna w szarym garniturze, adwokat Cohena. Pojawił się niezwykle szybko, najwyraźniej w gotowości, zapewne wysłany przez jego ojca, sądzącego sędziego z hrabstwa Forsyte. Energia w pokoju zmieniła się jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki.
Gdy Brenly powróciła, była chłodniejsza, jej pytania zyskały ostrość, mniej o fakty, więcej o motywy. Dlaczego do tej pory nie poszłaś na policję? Co sprawiło, że właśnie dzisiaj? Uderzyła w sedno. Nie czekałam, powiedziałam miękko, szukając w teczce ostatniego dokumentu. Ostrzegałam. Miesiące temu. Wsunęłam akt AFE David, podpisany przez mojego terapeutę 6 miesięcy wcześniej. W dokumencie terapeuta konkludował, że klientka odczuwa uzasadniony lęk o własne bezpieczeństwo w małżeństwie. W przypadku eskalacji zaleca się podjęcie natychmiastowych kroków prawnych. Brenly przeczytała 2 razy, ale i tak rzuciła to pytanie, przed którym drżałam. Jesteś pewna, że to nie próba uzyskania korzyści rozwodu, majątku, wpływu na opiekę nad dziećmi? Na chwilę poczułam drżenie, ale ujęłam dłonie na kolanach, spięłam się. Wyglądałam zbyt spokojna, zbyt wyprostowana, z twarzą bez łez, nie na tyle zerwana, by być wiarygodna. Gdybym czekała, gdyby było gorzej, mówiliby, dlaczego nie przyszła wcześniej. Gdy przyszłam teraz, mówią, to sprytne, wyrachowane. Przygotowałam się, bo wiedziałam, że nikt nie da mi kredytu zaufania inaczej. Nie odpowiedziała. A ja przeniosłam myśli z powrotem do tej nocy sprzed 3 miesięcy, gdy siedziałam w gabinecie terapeuty w ciepło oświetlonym pokoju, gdy świat zamarzał na zewnątrz i kiedy drżącym szeptem zapytałam. I tak mnie zabije, powiesz, że byłam szalona, że zostałam. Wtedy odłożyła długopis i spojrzała na mnie, nie odchodź w sposób, który można zapomnieć. Tej samej nocy zaczęłam planować nie po to, by ukarać Kultena, lecz by znów żyć własnym życiem. Kiedy weszła agentka Brenly, powiedziała, że wróci za kilka minut. Czekałam, licząc powolne tykanie zegara na ścianie. Kiedy wróciła, najpierw westchnęła głośno, jakby nie mogła wypowiedzieć tego, co przyszło. Zatrzymamy go na 24 godziny, powiedziała. Potem będzie trudniej. Skinęłam głową. Wręczyła mi teczkę z nakazem zakazu zbliżania się. Podpisałam bez wahania, bez ceremonii, bez ulgi, tylko kolejne kroki. Na zewnątrz niebo miało wyblakły odcień szaro-błękitu. Poranny chłód kąsał skórę, ale nie drżałam. Rachel znalazła mnie u stóp stacji. Jej oczy znalazły moje, kiwnęłam głową i ruszyłam w stronę parkingu, gdzie stał mój samochód. To była łatwa część, wyszeptałam w myślach, wsiadając za kierownicę. Bo trudna miała dopiero nadejść powiedzenie matce, co się wydarzyło. I słuchanie jej ciszy. Wracając do wynajmowanego mieszkania, cisza w aucie była gęstsza niż jakikolwiek horror policyjny. Nie ciężka jak strach, po prostu oczekiwana, jakby powietrze obok nas też było zmęczone. Rachel podjechała pod skromną kawalerkę, wynajętą na ostatnią chwilę. Ten typ miejsca, w którym nie planujesz zostać na długo. Cienkie ściany, wielka i pusta kuchnia, która zmuszała do zamawiania jedzenia zamiast otwierania lodówki. Przekręciłam klucz, drzwi zaskrzypiały i ten malutki klik był moim pierwszym oddechem prawdziwym tamtego dnia. Weszłyśmy razem, Rachel pomogła nieść ostatnie torby, żadna z nas wiele nie mówiła. Była przy mnie od świtu, przez raport, przez bezduszny żargon, przez cały aparat, a teraz byłyśmy tutaj. 2 kobiety w pokoju pełnym cudzych mebli. Położyła dodatkowy koc na zużytej sofie. Zostać? Nie, muszę to zrobić sama. Skinęła, jakby rozumiała. Może rzeczywiście rozumiała, że chodzi nie o bezpieczeństwo, nie o komfort, tylko o coś innego, o wewnętrzny głos, z którym muszę się sama skonfrontować. Gdy odeszła, zostałam sama w środku tego pustego mieszkania, nie wiedząc, co robić z rękami. Jakby dalej trzymały coś, może strach, może wspomnienie. Usiadłam przy plastikowej kuchennej łamanej tabelce, której brzegi się odklejały. Sięgnęłam po telefon. Kciuk uniósł się nad mama. Zawsze było tylko mama, nie Janie, nie dom, po prostu mama. Dotknęłam, zadzwoniłam. Serce nie przyspieszyło jak zwykle, gdy byłam w kłopotach jako dziecko. Nie bije mocno jak wtedy, gdy kaul wrzeszczał, bolało. Ból, głęboka, pustka nostalgia, która zamieszkała we mnie przez dekady. Mama odebrała głos, nie zdenerwowany, nie ciepły, po prostu spokojny. Musisz wiedzieć. Został aresztowany. Pauza.
Dlaczego połknęłam ślinę przez to, co mi zrobił? Cisza. Mówiłam dalej nie dlatego, że chciałam, a dlatego, że musiałam usłyszeć to na głos przed kimś, kto znał mnie zanim uczyłam się bać. Siniaków, szpitala, pieniędzy, które zabrał, jego cichych gruźb. Myślałam, że może coś widziałaś, że może wrócisz. Długa przerwa. Małżeństwo nie jest idealne, mamo, ale powietrze twoje problemy nie wzmacnia. Wychowaliśmy cię na silniejszą niż to. Palce zacisnęły się na krawędzi stołu. To była odpowiedź. Nie płakałam. Nie krzyczałam. Nie poczułam pieczenia w piersi aż po kilku sekundach. Bo wtedy uświadomiłam sobie, że żywiłam fałszywą nadzieję. Odłożyłam telefon na stół. Nie rozłączyłam się, zostawiłam go tam, jej głos w tle, powoli cichnący, znikający. Otworzyłam dziennik, który podarowała mi Rachel kilka miesięcy wcześniej, gdy zaczęłam milczeć. Zapis. Dziś pochowałam ostatnią iluzję. Nie muszę, żeby mnie rozumiała, muszę przestać jej potrzebować. Zamknęłam notes. Na drugim końcu pokoju u koperta wystawała z torby, którą zabrałam na komisariat. Z dokumentami, zdjęciami, nagraniami, których nigdy myślałam, że użyję. Wyciągnęłam czystą teczkę z szuflady, włożyłam kopertę i oznaczyłam czarnym markerem. Zamknięte. Słońce już zaszło. Cienie wydłużyły się po dywanie, ten rodzaj światła, który sprawia, że wszystko wygląda spokojniej, niż się czuję. Uparłam się na coś gorącego do trzymania, nie do wypicia. Położyłam się na sofie, pozwoliłam, by para uniosła się i zakręciła w powietrzu. Moje ciało wciąż pamiętało, gdzie były wszystkie siniaki, ale już się nie napinałam. Nagle drzwi. 3 uderzenia niegwałtowne. Wstałam, otworzyłam. Rachel miała bladą twarz, szerokie oczy, nie ze strachu, z niedowierzania. Musisz to zobaczyć. Powiedziała, przechodząc obok i chwytając pilota od stolika. Włączyła mały telewizor, na blacie lokalne wiadomości. Tam był kulten w koszuli zapiętej pod szyję, gładkiej, niepomarszczonej, jakby nic się nie wydarzyło. Obok prawnika kiwał głową. Nigdy nie chciałem nikomu zaszkodzić. Moja żona ma problemy emocjonalne, to był trudny czas. Po prostu chcę, żeby otrzymała pomoc. Rachel spojrzała na mnie. Nie powiedziałam nic, tylko patrzyłam. On uśmiechał się do kamery i coś we mnie przestało drżeć. Usiadłam przy stole, otworzyłam laptopa. Co robisz? Zapytała Rachel, pochylając głowę. Nie odpowiedziałam. Otworzyłam pusty dokument i zaczęłam pisać nie do policji, nie do sądu, lecz do kogoś z prawdziwym wpływem, z platformą, ktoś, kto gdyby zobaczył to, co ja, nie mógłby przymknąć oczu. Gdy skończyłam, przeczytałam raz. Potem wysłałam. Bo tamtej nocy nie płakałam. Napisałam list i wysłałam go komuś, kto miał większy zasięg niż lokalny policjant. Gdy uliczne latarnie gasły w wczesnym szarym mroku, dalej siedziałam. Samotnie w ciszy mieszkania, oprócz dźwięku lodówki. Moje ciało nie prosiło o sen, prosiło o prawdę i ją dostało. Siedziałam przy kuchennym liku, pochylona nad ekranem laptopa przytłumionym, ale wciąż żywym i siorbnęłam z filiżanki ostygłej kawy sprzed godzin. Ręce nie drżały, nie ze strachu. Już nie. Nie ukrywałam się. E-mail wciąż był otwarty, adresowany do Lisy Carrington, dziennikarki, której nigdy wcześniej nie poznałam, ale obserwowałam tygodniami. Jej twarz pojawiła się na moim ekranie tej jednej bezsennikowej nocy, gdy relacjonowała. Kobieta, która ujawniła męża senatora, przeżyła nie tylko skandal, ale i wstyd. Jej historia zmieniła prawo stanowe. Zapisałam jej nazwisko w ulubionych. Teraz pisałam pod nagłówkiem. Droga Eliso, nie wiem, czy mi uwierzysz, ale dam ci wszystkie powody. Załączyłam wszystko, przelewy Kultena na moje konto, nagrania audio z miesięcy, gdy instynkt ostrzegał. Nie jesteś bezpieczna, zdjęcia pierwszego siniaka, Peregani, groźby w tekstach, pełną chronologię, zeznanie policyjne, moje imię. Na końcu ostatnie zdanie. Przeczytałam je 2 razy, zanim wysłałam. Jeśli zniknę, to ja mówię teraz. Zamknęłam laptopa i padłam w fotel,
patrząc przez małe kuchenne okno szary stalowo-brzoskwiniowy zmierzch. Gdzieś ktoś sunął z koszami śmieci po chodniku. Życie tam na zewnątrz nie zmieniło się. Ale coś się we mnie zmieniło. Nie płakałam. I nie miałam tego zrobić teraz. Ale gdy moje oddechy stały się głębsze, wolniejsze, jakbym w końcu wypuściła coś, co otrzymałam zbyt długo. Wstałam i podeszłam do łazienki. Włączyłam światło. Spojrzałam w lustro. Siniak pod lewym okiem zaczął żółknąć. Wyglądał jak zgniły owoc. Na chwilę podniosłam dłoń i dotknęłam go delikatnie. Już nie jesteś moim wstydem. Szepnęłam. Nie zabrzmiało potężnie, ale brzmiało prawdziwie. Telefon zadzwonił na blacie powiadomienie e-maila. Podbiegłam i otworzyłam od Elisi Carrington. Temat: coś się nie pogrzebie. Treść: zadzwonię za godzinę. Wtedy pozwoliłam sobie na lekki uśmiech. Odłożyłam filiżankę i umyłam twarz zimną wodą. Podeszłam do laptopa i czekałam, nie zapędziłam się, nie wątpiłam, po prostu siedziałam tam, z sercem stabilnym. 45 minut później wpłynął link do Zooma. Skliknęłam. Jej twarz pokazała się na ekranie, ostro zakończone oczy bez makijażu. Wyglądała na niewyspaną, ale też na kogoś, kto nie marnuje czasu. Miss, powiedziała, dziękuję, że mi zaufałaś. Nie byłam pewna, że powinnam. Słusznie. Odparła, ale zaufałaś słusznie. Zweryfikowała wszystko, dokument po dokumencie, każdą pieczątkę, każdy plik audio. To nie była rozmowa, to było przekazanie pałeczki komuś, kto potrafi biec dalej niż ja. I nic mnie nie przygotowało na to, co powiedziała potem. Nie jesteś jedyna, mrugnęła, jest inna kobieta, inny stan, ten sam mężczyzna, inne imię, ten sam wzór. Połączę was, jeśli chcesz. Serce zamarło. Kalt zrobił to wcześniej. Inna kobieta siedziała tam, gdzie ja. Historia zatrzymała się. Zgodnie skinęłam głową. Tak, proszę. Zakończyłyśmy połączenie. Obiecała publikację na poniedziałek. Zamknęłam laptopa. Dłoń zadrżała, zaraz jednak puściła ekran, usiadłam spokojnie. Wtedy zadzwonił alarmowy telefon z nieznanego numeru. Popełniłaś błąd. Zrób to dobrze, albo ja to zrobię. Spojrzałam na wiadomość. Nie poruszyłam się. Nie wystraszyłam się. Potem powiedziałam na głos. Nikt mi nic nie zrobi. Bo po raz pierwszy od dawna mój głos już nie był sam. A w niedzielę nie ukrywałam się. Przygotowywałam się. I nie byłam jedyną, która budowała burzę. Zapnęłam kurtkę przeciwporannemu chłodowi i weszłam tylnym wejściem do dawnego centrum społecznego przy Mason Street. W powietrzu unosił się zapach kurzu i przypalonej kawy, resztki spotkań anonimowych alkoholików w nocy. Przeszłam obok ściany z ulotkami, warsztaty samoobrony, grupy wsparcia dla imigrantów i znalazłam salę, którą Alisa nam zarezerwowała. Krzesła składane zaskrzypiały, gdy usiadłam przy laminowanym, ale już postrzępionym stole. Po tamtej stronie usiadły dwie kobiety, Daną i Alana. Starsze ode mnie, z twarzami, które nosiły więcej niż makijaż. Powitałyśmy się nie jak ofiary, ale jak strategowie. To była inicjatywa Elisi. W piątek powiedziała: nie jesteś sama. Jest nas więcej. Teraz nadszedł czas, byście się poznali. Głos Dany przerwał ciszę. Nie przyszłyśmy tu opowiadać historii wojennych, ale by zmienić schemat. Pokazała na segregator pełen dowodów, fałszerstwa, manipulacje, izolację finansową. Gdy zgłaszałam zarzuty, mówili, że nie wyglądam na przerażoną. Sprawę umorzono dla dobra rodziny. To nie historie, to dowody, powiedziałam, a Alana podała pendrive A. Razem wgrałyśmy bankowe wyciągi, raporty, SMSY, zdjęcia, dokumenty medyczne. Stworzyłyśmy prywatną stronę z nazwiskami i świadectwami, pokazując prawdę odrzuconą przez system. Opublikowałam fragment audio z głosem Cowena. Krzycz, nikt cię nie słucha. Potem wróciłam do mieszkania, kupiłam makaron i mrożone bateni, ulubione mamy, by poczuć coś bliskiego.
Wieczorem spojrzałam na artykuł Elisy z nagłówkiem „Ręce za ciszą”. 3 kobiety, 1 mężczyzna i system bezkarności. Dotknęłam siniaka pod okiem, wyszeptałam: już nie jesteś hańbą. Zajrzałam na Instagram. Cohen wrzucił zdjęcie z naszego ślubu z podpisem: nikt nie znał jej tak jak ja. Nie dałam mu reakcji, zamiast tego opublikowałam zdjęcie mojej szpitalnej bransoletki, prawdę o przemocy, którą ukrywał. Przygotowałam kolację, choć nie miałam apetytu, czułam ciężar, który powoli się prostował po latach ukrywania się. Przed snem zapaliłam świecę, symbol gotowości na to, co ma nadejść. Rano artykuł został opublikowany, a powiadomienia o rozpoczęciu śledztwa zaczęły napływać. Po raz pierwszy od dawna nie czułam paniki, po prostu oddychałam. Dostałam wiadomość od kobiety, która była moją pacjentką: dziękuję, że nie milczysz. To dało mi siłę. Później zadzwoniła prokurator Tara Everett: sprawa zostanie wznowiona, bo dowody są jawne. Wiedziałam, że teraz nic już nie będzie takie samo. Kilka dni później Cohen opublikował swoje wideo, na którym mówi, że jest niewinny i że jestem mściwa. Komentarze się mieszały, ale wielu wspierało mnie. Potem przyszła decyzja o zakazie zbliżania się i oddaniu broni przez niego. Usiadłam przy oknie, patrząc na świat, który powoli się zmieniał. Wyszeptałam: nie skończyłyśmy. Teraz już nie jesteśmy niewidzialne. Tydzień później stanęłam przed sądem z ostatnim dokumentem w ręku i wnioskiem o zakończenie rozwodu, by zakaz pozostał. Za mną stały 3 kobiety, które mnie wspierały. Razem weszłyśmy do środka bez kamer, bez tłumów, tylko cisza i papier w tacy. Po wyjściu poczułam spokój. Życie toczyło się dalej, a ja powoli odzyskiwałam siebie. Ukrywanie się wydawało się bezpieczniejsze, powiedziałam. Ale mimo wszystko odebrałaś telefon, przypomniała Rachel. Nie krzyczałam, nie upadałam publicznie, po prostu przetrwałam i działałam. W domu zapaliłam świecę przy oknie, płomień migotał, rzucając światło na ulicę. Wyszeptałam: są siniaki, których nikt nie widzi. Są cisze, które ranią głębiej niż pięści. Ale jest też coś więcej. Rodzaj uzdrowienia, który nie prosi o pozwolenie. Patrzyłam długo na płomień, widząc nie to, co straciłam, lecz to, co zyskałam.